ezistente. Ha'u-nia preokupasaun kona-ba lei pensaun vitalísia nian, ne'ebé mak agora daudaun atu halo alterasaun. I ho lei ne'ebé mak atu halo alterasaun ne'e, ami husu ba Sua Exelénsia atu bele minimiza tan saláriu ba eis-titulár sira. Se bele, saláriu eis-titulár sira-nian tenke diferente 50% ho membru governu no deputadu sira ne'ebé mak sei ativu servisu hela. Tanba ne'e hakarak rekomenda de'it, se bele, pensaun vitalísia nian ba de'it primeiru lejizlativu. Segundu, terseiru no lejizlativu sira tuir fali mai ne'e, la presiza atu hetan osan pensaun vitalísia nian. Tanba ita-nia membru governu no deputadu sira, to'o tinan lima sira sempre troka malu. Iha balu mak tun, no iha balu mak sa'e. I ho ida-ne'e, iha loron ikus mai, eis-titulár sira sei domina ita-nia nasaun nia laran. I osan barak mak sei estraga ba iha eis-titulár sira. I ho nia impaktu, sei atraza mós dezenvolvimentu nasionál iha ita-nia rai doben Timor Lorosa'e. Ha'u naran kompletu Alvaro do Rego, reprezenta juventude suku Aileu. Felansu, kona-ba lei pensaun vitalísia, to'o ohin loron, mandatu polítika tinan lima ida-ne'e, besik ona, sura fulan de'it remata ona. Hanesan Na'i Liurai, aman ba nasaun ida-ne'e, aproveita hato'o dada dolin ida-ne'e, atu nune'e bele iha tempu badak diskute took, sá fukun saida maka ita to'o ohin loron seidauk hetan rezultadu preokupasaun hirak ne'e. Antes ita atu lori povu ne'e hakat ba oin. Ne'e hanesan signifika ita bele fó bosu ba grupu elite polítika. Ou parte balun de'it, bainhira ita atu liberta povu iha nasaun soberanu. Ha'u-nia oan Irene, ohin dehan lei pensaun vitalísia bele hatún ba 50% ka lae. Ha'u bele dehan hapus hotu. Mezmu ha'u hatene katak prezidente sira tau ba 100%. Mas ha'u dehan hapus. Tanba saida? Ne'e kria parazitizmu. Ita-boot sira haree Aida moris fali Aida ne'e tutun. Se boot sira mak haree ona hanesan ne'e, ezemplu saida fó ba ki'ik sira. Jadi ki'ik sira tenke servisu maka'as, depois nia toba de'it iha uma simu de'it. Ne'e? Iha direitu telefone, iha direitu kareta, iha direitu bá fó li'ur, iha direitu ida-ne'e, iha direitu ida-ne'ebá. Hapus. Ya, ha'u hatete ona katak aban sira haruka mai, ha'u veta, ha'u haruka fila fali. Ko'a hotu, desde la'ós ida konstituinte to'o agora, ko'a hotu. Hotu-hotu ba servisu mak han. Ne'e parazita ne'e labele fó ezemplu di'ak. Ha'u funu iha ai-laran tinan 24. Mai deputadu ida tinan tolu, tinan haat, manán liu fali ha'u. Ha'u la aseita ida-ne'e. Ne'e? Ha'u prezidente tinan lima de'it, manán liu fali veteranu 24 anos. Ha'u be halo funu 24 anos. Entaun, no só bulak mak aseita ida-ne'e. Ne'ebé agora ha'u-nia tempu, sira haruka mai ha'u veta tiha. Depois, ami sei ko'alia. Mas lalika simu. Ko'a hotu. Uma estadu mós labele hela uma estadu. Bá halo rasik uma. Mak hela. Hanesan ne'e para fó ezemplu ba povu. La ko'alia, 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 mas depois iha kotuk halo fali ida. Ne'e labele. Ne'ebé alin, la iha 50%, ba ha'u hapus totál. Telefone mós la iha, uza rasik ninian, kareta mós la iha, sosa rasik mak sa'e, la iha la'o ain. Ha'u ne'e ida-ne'e di'ak liu. Primeiru ha'u iha ne'ebé mak ha'u hatete. Ita fó hahán bikan ne'e bas tuir ita-nia hasan ita moe ne'e. Ami uluk iha ai-laran kuandu na'an aten ne'e, oho mai tanba ki'ikoan be fó ba boot sira de'it. Entaun iha soldadu ida dehan hanesan ne'e. Na'an aten ne'e bainhira mak boot para to'o ita ki'ik sira-ne'e. Agora ki'ik nafatin hanesan ne'e, la iha ida ke boot, entaun boot ita mak han, ki'ik la han ona. I tebes na'an aten boot ba fahe to'o hotu ne'e la iha. Ne'ebé sempre ki'ik be boot sira mak han de'it. Ne'ebé informa ba ha'u-nia agora beira ha'u iha Ainaro, dehan hapus totál. Prezidente sente katak ne'e moe boot. Ita kria, depois ita hatudu katak ita luta na'in, funu hotu, ita toba de'it, han de'it, iha ema balu ke funu liu ita, terus liu ita, nia kontinua padese. Labele. Ne'e la justu. Tanba ne'e, ha'u sei veta. Mas komu sira kompak, ne'ebé haruka kedua ne'e, ha'u sei veta, ha'u sei promulga. Tanba la promulga ne'e, sira lori ha'u ba tribunál, mas besik ona ha'u hanoin sai sedu mós di'ak. Bele. Prezidente sai sedu mós la iha buat ida la ta'uk ona. Entaun besik ona.